Ɛlaḥsab ayen d-yeffɣen i d-tewwi ṛṛadyu n Tizi Wezzu, ass-akini, yiwen n post i d-tewwi, tenna-d ɛlaḥsab la Caisse Nationale de Retraite, wid i d-yettaṭṭafen les pensions-nsen i les comptes bancaires, ass n 11 juin, donc zemren ad ruḥen ad d-awin, ad afen les retraites-nsen, versin-asen-tt le 11 juin. Donc, voilà. Ma d asen-tt-versin le 11 juin, donc zemren ad ruḥen le 11 juin ad afen idrimen-nsen. Ma d les pensions, les comptes CCP, wid iwulfen ttwaxellaṣen-d ass n 15, 16 akked 17, donc ussan-akini, donc les 15, les 16 et 17, wikini zemren ad xellṣen, ad afen idrimen-nsen di le compte CCP-nsen le 12 juin. Le 12 juin ad ten-id-xellṣen. Ma d wid yettwaxellaṣen ass n 18, 19, 20 akked 21 n waggur, donc chaque mois ttwaxellaṣen akka, 18, 19, 20 et 21, widak-nni ad afen la pension de retraite-nsen di le compte CCP-nsen ass n 21, donc ass n 13 juin. Zemren ad ruḥen ad d-xellṣen. Ma les pensions nniḍen, wid iwulfen ttwaxellaṣen-d ass n 22, 23, 24, 25 akked 26 n waggur, nutni ad ttwaxellaṣen, ad afen les pensions-nsen di les comptes CCP-nsen ass n 14 juin. Donc, voilà d acu i nezmer ad wen-t-id-nini ɣef temsalt-agi, les retraités, d lɛid, bien sûr, i d-itteddun, lɛid ara d-yilin, surfet-iyi, lɛid i d-itteddun, bien sûr, ara d-yili ass n 16 juin, ma yebɣa Rebbi. Donc, d lɛid tameqqrant nekkni s neqqar, d lɛid anda, bien sûr, twassen d lɛid, qqaren-as s taɛrabt Ɛid al-Aḍḥa, c'est-à-dire la fête du sacrifice, anda zellun ixef lɛid yinselmen, d yiwet ssuna taqdimt n Sidna Ibrahim Lxalil. Donc, voilà, aseggas-agi d-mmaleɣ day, aṭas n wid ur zellun ara.